איי איי איי, ליל שישי פרשת ואתחנן, און האלט מען שוין יעצט נחמי נחמי עמי, מוצאי תשעה באב, די עולם איז שוין ברוך השם האפענטליך אויסגעפאסט, משיח איז שוין געקומען, מען איז שוין גרייט, יעדער איז שוין אין ארץ ישראל, מען איז שוין אין ירושלים עיר הקודש, יעדער איינער רבותי, איך וויל מיין נעקסטע שיעור זאל שוין זיין אין ארץ ישראל, מסכים? יא. מסכים, okay. היינט האט מען געגעבן דריי שיעורים, אין תשעה באב וואס מען טאר נישט לערנען האט מען געגעבן דריי שיעורים, אזוי גרייט זיך, מען גרייט זיך ממש, מען זאמלט זיך אן פאר משיח. so גיימיר יעצט לערנען 26 פסוקים, פרשת ואתחנן, ממש עניני דיומא. די פסוקים זאגן אונז וואס גייט פאר ווען מען איז ליידער ווען מען האט געזינדיגט, מען איז געווארן פארטריבן און צום סוף וויאזוי מען איז צוריק אהיימגעגאנגען קיין ארץ ישראל. זאגט די פסוק, קאפיטל ד' פסוק כ', ואתכם ואתכם לקח ה', און ענק האט דער אייבערשטער גענומען ויוציא אתכם, און האט ענק ארויסגענומען מקיר הברזל, פון דעם אייזערנעם קעסל וואס מען לייטערט גאלד, אזוי ווי ווער איז דאס געווען? ממצרים, דארט אין מצרים להיות לו, צו זיין פאר אים לעם נחלה, כיום הזה, זאל זיין א פאלק וואס איז אזוי ווי א נחלה, וואס איז די אייגנטום פון די אייבערשטער, אזוי ווי מיר זעען דעם היינטיגן טאג, ועד ה' התענב בי, האט די אייבערשטער געצערנט אין מיר על דבריכם אויף וועגן ענקערע זאכן, וישבע און געשוואוירן לבלתי עברי את הירדן זאל מיך נישט אריבערלאזן דעם ירדן, ולבלתי באי אל הארץ הטובה מיך זאל נישט קענען אריינקומען צו די גוטן לאנד, אשר ה' אלקיך נותן לך נחלה וואס די אייבערשטער געבט צו דיך אן ארבטייל, כי וואס וועט זיין אנכי מת בארץ הזאת, איך וועל שטארבן אויף דעם זייט, אינני עובר את הירדן, איך וועל נישט אדורכגיין דעם ירדן, ואבער ואתם עוברים עטס וועטס יא אריבערגיין וירשתם את הארץ, וירשתם את הארץ, און עטס וועטס ירש'נען את הארץ הטובה הזאת, דער דאזיגע גוטע לאנד. אבער השמרו לכם, איך בעט ענק זייער שטארק, היטס ענק אפ, פן תשכחו, אויב עטס וועטס פארגעסן את ברית ה' אלקיכם, די בונד פון דעם באשעפער ענקער גאט אשר כרת עמכם וואס ער האט געשניטן מיט ענק, ועשיתם לכם, און עטס וועטס מאכן פאר ענק פסל. פסל א צלם, א אפגאט, תמונת כל אשר ציווך ה' אלקיך, די תמונות וואס די אייבערשטער האט ענק אלע באפוילן, כי ה' אלקיך, ווייל די אייבערשטער וויסן, דער באשעפער דיין גאט, אלקים, איז אויך מידת הדין, אש אוכלה היא, אזוי ווי א פייער וואס פארברענט, אזוי קען ער זיך אויך נוקם זיין, אל קנא, ער איז א באשעפער וואס קען נוקם זיין אויף די מענטשן וואס טוען שלעכטס. נו גייט מען יעצט זיין כי תוליד בנים ובני בנים, און עס איז געבוירן זין און קינדס קינדער ונושנתם, און עס ווערן ווערן פארעלטערט בארץ אין דעם לאנד, והשחתם חס ושלום עס וועט פארדארבן ועשיתם פסל, און עטס וועטס מאכן א אויסגעהאקטן בילד תמונת כל, א געשטאלט פון יעדע מינע זאך ועשיתם און וועטס טון הרע, דאס איז שלעכט בעיני השם אלקיך, אין די אויגן פונעם באשעפער דיין גאט, להכעיסו אים צו דערצערנען, להכעיס, העידותי בכם, איך שטעל היינט אויף ענק עדות, היום היינט. וואָס? את השמים ואת הארץ, די הימל און די ערד, כי אבד תאבדון מהר, עס וועט שנעל פאַרלוירן גיין פון דאָרט מעל הארץ, פון דעם דער לאַנד אשר אתם עוברים את הירדן, וואָס עס גייט צו אריבערגיין דעם טייך ירדן שמה לרשתה דאָרטן צו אַרבעטן, לא תאריכון ימים, עס וועט נישט דאָרטן מאריך ימים זיין עליה אויף איר, כי שמד תשמדון, נאָר פאַרטיליגט וועט איר פאַרטיליגט ווערן, והפיץ השם אתכם בעמים, דער אייבערשטער וועט אייך פאַרשפּרייטן צווישן די פעלקער, ער זאָגט שוין יעצט דאָ נבואה, אַז עטס וועט זינדיגן וועט עטס אָנקומען ווייסט וואו, אָנקומען קיין באָרא פּאַרק, עטס אָנקומען קיין לאָנדאָן, עטס וועט אנקומען קיין אונגארן און קיין לעיק פראנט און קיין אוקאטשאבי, עטס וועט מוזן זיך מוטשען ארום מיט די מיט די מיט די board, מיט די מיט די אהין מיט די, מ'וועט זיך ארום מוטשענען אין גלות איבעראל, ונשארתם עטס וועט איבערבלייבן מתי מספר, קליינטשיגע בגוים, צו די פעלקער זענען דא billions און billion billions און billions, עטס וועט זיין דארטן קוים פערצן פופצן מיליאן דארטן, אשר ינהג השם אתכם שמה, די אייבערשטער וועט ענק אהין פירן דארטן, וועט ענק פירן ביז אינדיע, וועט ענק פירן אהין דארטן ביז דזשערבא טוניזיע, וועט ענק פירן אהין ביז דארטן אין מאראקא, און ביז די שווייץ, און ביז די אלע פלעצער, ועבדתם שם, אבער דארט, און איר וועט דארטן דינען די פעלקער וועלכע דינען אלהים, אפגעטער, מעשה ידי אדם, וואס די מענטשן פון די האנט האבן דאס געמאכט, עץ פון האלץ ואבן און שטיין, האב איך אמאל געהערט אז עץ מיינט צו זאגן די cross וואס איז געמאכט פון האלץ, ואבן און שטיין איז די dome מיט די ראק, די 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 מוסלים די די אלע חלילה וחס, אשר לא יראון זיי זעען נישט ולא ישמעון זיי קענען נישט הערן ולא יאכלון זיי עסן נישט ולא יריחון זיי שמעקן נישט, אם להם ולא ינוחו לה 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 רגליהם ולא ילכו לא יגעו בגרונם, אבער עס איז א מורא'דיגע חיזוק דא, וביקשתם און עטס וועט זוכן משם פון דארטן, פונעם ביטערסטן פלאץ אין גלות וועט ער זוכן את השם אלקיך, דעם באשעפער, דעמאלטס ומצאת, וועסטו אים געפינען, כי תדרשנו, ווייל דו וועסט אים פאדערן, וועסט אים זוכן בכל לבבך, מיט דיין גאנצן הארץ ובכל נפשך, און מיט דיין גאנצע זעל, בצר לך, ווען ס'וועט זיך זיין ענג, און. ומצאוך, און ס'וועט דיך טרעפן כל הדברים האלה, די אלע דאזיגע זאכן מאכן זיך ימים אין סוף פון די טעג. אויב וואס איז געשען דעמאלט ושבת, וועסט זיך צוריקקערן עד ה' אלוקיך ביזן אייבערשטן דיין גאט, ושמעת און דו וועסט צוהערן בקולו אין זיין שטימע, כי קל רחום ה' אלוקיך, ווייל א דערבארעמדיגער באשעפער איז דער אייבערשטער דיין גאט, און אפילו עס וועט דורכגיין אזא לאנגע גלות לא ירפך, וועט דיך נישט לאזן פארלאזט דארטן פון אים. ולא ישחיתך, און ער וועט דיך נישט פארדארבן, ולא ישכח, און ער וועט נישט פארגעסן, את ברית אבותיך, די בונד פון דיינע עלטערן אשר נשבע להם, וואס ער האט געשוואוירן צו זיי. כי שאל נא, פרעג דיך יעצט נאך לימים ראשונים די ערשטע טעג אשר היו לפניך, וואס זענען געווען פאר דיר למן היום אשר ברא אלקים, פון די טאג וואס דער באשעפער האט באשאפן אדם א מענטש על הארץ אויף די ערד למקצה השמים, און פרעג די מענטשן וואס געפינען זיך פון די עק פון הימל ועד קצה השמים ביז די אנדערע עק הימל, הניע כדבר הגדול הזה, איז דען געווען אזוי ווי די גרויסע די דאזיגע גרויסע זאך, אוי הנשמע כמוהו, איז געהערט געווארן אזאנס ווי דאס, השמע עם, האט דען א פאלק געהערט קול אלקים, די שטימע פונעם אייבערשטן, מדבר וואס רעדט מתוך האש פונעם פייער אויס, כאשר שמעת אתה, אזוי ווי דו האסט געהערט, ויחי און איז געבליבן לעבן. אוי, אדער הניסה אלקים האט דען א גאט אויסער דער אייבערשטער, איז דען געווען עפעס א גאט וואס האט אמאל געטון ניסים, לבוא צו נעמען לקח, לבוא צו קומען, לקחת לו גוי מקרב גוים, צו נעמען פאר זיך א פאלק פון צווישן א אנדערע פאלק, במסות מיט אזעלכע שטארקייטן וואס דער אייבערשטער האט באוויזן, מיט אזעלכע פריוונגען, באותות, מיט צייכענעס, ובמופתים, מיט וואונדער, וואונדערליכע מכות, ובמלחמה, און מיט א מלחמה. וביד חזקה מיט א שטארקע הענט ובזרוע נטויה, ובמוראים גדולים מיט אויסגעשטרעקטן ארעם ובמוראים גדולים מיט גרויסע פארכטן, ככל אשר עשה, אזוי ווי אלעס וואס דער אייבערשטער לכם ה' אלקיכם וואס דער אייבערשטער האט ענק געטון במצרים אין מצרים לעיניך פאר דיינע אויגן, דו האסט געזען מיט דיינע אייגענע אויגן, אתה ראית לדעת. אתה ראית לדעת כי השם הוא האלוקים אין עוד מלבדו אין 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 כמוך אין כמוך אלוקים אשר אוי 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 ויין ויין כמעשיך ויין ויין כמעשיך ויין כמעשיך ויין אין כמוך אין אין כמוך אין כמוך אלוקים אשר אוי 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 ויין ויין כמעשיך ויין ויין כמעשיך ויין כמעשיך. דער אייבערשטער האט באוויזן אזא וואונדער, ער האט געעפנט אלע הימלען שטייט, און דו ביסט באוויזן געווארן, אתה הראית, דו ביסט באוויזן געווארן, לדעת, דו האסט געוואוסט קלאר מיט א ידיעה, אז כי השם הוא האלוקים אין עוד מלבדו, ס'איז נישטא גארנישט חוץ דעם, אלעס איז גאט. ער האט געזען פון אלעם, ער האט באוויזן אזא מין אפנקייט דעמאלטס, אז פון אויבן ביז אונטן אלעס איז נישטא אין עוד מלבדו. יש בורא עולם, יש בורא עולם, יש. that's וואס האבן געזען, נאר דאס, נאר דאס. אוי אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, אין, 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 אין. אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, אין. און נאכדעם מן השמים, מן השמים, יא, איך קען שוין נישט די ניגון. נישט דאס, דאס איז אנדערע מן השמים. so מן השמים השמיעך את קולו, פון הימל האט דער אייבערשטער האט דיך געלאזט הערן את קולו זיין שטימע, ליסרך דיך צו דערמוסרן און זיך דערשרעקן, אזוי ווי עס שטייט ואל ידבר עמנו אלקים פן נמות, ועל הארץ און אויף דער ערד הראך האט ער דיך געוויזן את אשו הגדולה זיין גרויסן פייער, ודבריו און זיינע רייד שמעת האסטו געהערט מתוך האש פון אינמיטן די פייער ותחת, און דאס אלעס האט דער אייבערשטער טון פארוואס? כי אהב את אבותיך, ווייל ער האט ליב געהאט דיינע עלטערן, ויבחר, און ער האט אויסדערוועלט בזרעו אחריו אין די קינדערלעך נאך אים, ויוציאך, און ער האט דיך ארויסגעצויגן מפניו, בפניו פאר זיך, אזוי ווי א טאטע וואס פירט זיין זיין קינד פאראויס פאר זיך, בכוחו הגדול, מיט זיין גרויסן כח, ממצרים, פון מצרים, להוריש, פארטרייבן, גוים, די פעלקער גדולים ועצומים ממך, וואס זענען נאך גרעסער און שטערקער פון דיך, מפניך, פון פאר דיר, להביאך, דיך צו ברענגען, לתת לך, דיך צו געבן, את ארצם זייער לאנד, נחלה, אלס אן אייגנטום, כהיום הזה, אזוי ווי עטס זעטס דעם היינטיגן טאג, משה רבינו רעדט דא, עטס קוקטס אן און זעטס, ארץ סיחון ועוג האט מען אזוי ארויסגערוימט, וידעת היום, און זאלסט וויסן היינט, והשיבות און זאלסט צוריקקערן אל לבבך צו דיין הארץ, זאלסט עס איינקריצן אין דיין הארץ, כי ה' הוא האלוקים, אז דער אייבערשטער ער איז דיין גאט בשמים, די הימל ממעל, פון אויבן, ווי אלע הארץ און אויף די ערד מתחת פון אונטן, אין עוד. ושמרת זאלסט אפהיטן את חוקיו, זיין חק, זיין געזעצן, ואת מצוותיו און זיינע מצוות, אשר אנכי מצווך היום, וואס איך משה באפעל דיך היינט, אשר, וואס דורך דעם וואס וועסט זיי אפהיטן, וואס גייט געשען? ייטב לך, עס וועט זיין גוט פאר דיך, ולבניך, פאר דיינע קינדער אחריך, וואס קומען נאך דעם, נאך דיר, ולמען, און פון וועגן כדי תאריך ימים, זאלסט פארלענגערן דיין טעג, זאלסט אריכות האבן אריכות ימים, על האדמה אויף דער ערד, אשר ה' אלוקיך וואס דער אייבערשטער דיין גאט, נותן לך, געבט פאר דיר כל הימים, אויף אלע טעג, זאגט דער אור החיים הקדוש, דער אייבערשטער געבט אין ארץ ישראל אויף אייביג. יעצט גייט די פסוק זאגן אז משה רבינו האט שלום געמאכט מיט די מצב, ער גייט נישט אריין, אבער מיינסט ער איז געווארן צובראכן יעצט און אראפגעזעצט מיט די פנים אראפ, okay איך שפיל מער נישט? פונקט פארקערט, וואס נאך קען איך אריינכאפן? אז יבדיל משה שלש ערים, מען קען דא, לאמיך אויפטון עפעס דא יעצט, לאמיר זען, מען דארף מאכן ערי מקלט, איי ס'איז נאכנישט חל, מען וועט דארפן ווארטן ביז מארגן, מען גייט שוין, מען האקט שטיקער, אה! אז יבדיל משה שלש ערים, ער האט אזוי געגעבן אזא, מען דארף אריינכאפן מצוה, אפצושיידן דריי שטעט, בעבר הירדן מזרח השמש, אין די מזרח זייט פון די ירדן דארטן, דארט ווי די זון, די זייט ווי די זון שיינט אויף, און באמת אפילו זיי האבן נישט קיין דין פון א עיר מקלט, נאר נאכדעם ווען די ערי מקלט גייען ווערן אפגעשיידט אין ארץ ישראל, פון דעסטוועגן האט משה געזאגט א מצוה וואס איך קען יעצט מקיים זיין, וויל איך שוין מקיים זיין, כאפ אריין נאך א מצוה, כאפ אריין, כאפ אריין נאך איינס, נאך איינס, נאך איינס, לא נשמע רוצח, וואס הייסט, וואס איז די ערי מקלט? אז חס ושלום, אז ער קען אהין אנטלויפן א רוצח, איינער וואס האט געמארדט, געמערדערט, אשר ירצח וואס וועט הרג'נען, את רעהו זיין פריינד בפלי דעת, בשוגג, אן קיין וויסן, והוא לא שונא לו, עס איז נישט קיין פיינט צו אים האט אים געוואלט הרג'נען, מתמול שלשום פון נעכטן פון אייער נעכטן, ונס איז וועט ער אנטלויפן אל אחת מן הערים האלה, פון איינע פון די דאזיגע שטעט, וחי וועט ער קענען בלייבן לעבן. את בצר הייבט אן אויסצורעכענען ביים את בצר במדבר, שטאט בצר אין די מדבר, בארץ המישור דארט ביי דעם גראדן לאנד לראובני פאר שבט ראובן, ואת רמות אין שטאט רמות בגלעד, אין לאנד גלעד לגדי פארן שבט גד, ואת גולן, נו, אין שטאט גולן בבשן. אין די לאנד בשן למנשה פאר שבט מנשה, וזאת התורה, און דאס איז די תורה אשר שם משה וואס משה האט מסדר געווען לבני בני ישראל, פאר די אידישע קינדערלעך, אלה העדות והחוקים והמשפטים, דאס זענען די עדות, וואס זענען די עדות? אלע זאכן וואס למשל שבת זאגט עדות אויף די בריאת העולם, מ'זאגט יום השישי, יום השישי ויכולו השמים והארץ, נאכן פסח, מ'מאכט קידוש פסח זאגט מען זכר ליציאת מצרים, אין סוכה זעצט מען סוכה וועגן ענני כבוד, דאס איז אלעס עדות'שאפט וואס איז דאס עדות, אלע עדות והחוקים און די געזעצן והמשפטים והדינים אשר דיבר משה, וואס משה האט גערעדט לבני ישראל צו אידישע קינדער בצאתם זענען ארויסגעגאנגען ממצרים. פון מצרים, מארגן גייען מיר לערנען טאקע די עשרת הדיברות און די ווייטערדיגע קומענדיגע פון אלע זאכן וואס משה רבינו דערמאנט אונז ווייטער וואס איז פארגעקומען און ס'איז מורא'דיג קומט צוריק מארגן צופרי אין די שיעור האפענטליך מארגן די שיעור העט שוין זיין אין ארץ ישראל. אוי ממצרים גאלתני מבית עבדים פדיתני ממצרים גאלתני מבית אשור פדיתני ממצרים אוי זאל שוין זיין די גאולה זאל שוין זיין די גאולה זאל שוין זיין די גאולה משיח זאל שוין קומען זאל שוין זיין די גאולה זאל שוין זיין די גאולה מען האלט שוין ביי די גאולה משיח קומט שוין היינט, מזל טוב ברוך השם לעולם אמן ואמן.